Koj tsawg me no? Koj nyam mas tsawg nyau nữa. Cho mẹ mày, một đêm mày cho nó năm cái xong mày bỏ luôn. Nóng bực quá. Ơ, nạp đi. Đi về nhà tao, đi về mẹ tao. Nyab tas zog tiag lauj. Ib tug yuav qhov cov yus thiaj tsis tshua tsuav. Ua tas mas da kws mus tso maj no. Da kws mus tso maj, da kws mus tso, vib xim mas za los Facebook, TikTok, sawv daws.